UNDP suporta Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan iha Timor-Leste, AHDMTL, liuhusi projetu Core Timor-Leste, hodi fó formasaun ba ema ho defisiénsia matan asesu no partisipa iha prosesu eleitorál. Serimónia entrega projetu Core Timor-Leste husi UNDP, hodi suporta Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste, realiza iha salaun Hotel Timor Dili, segunda-feira semana ne'e. Partisipa iha serimónia ne'e Prezidente CNE José Belo, Diretór Jerál STAE Marcelino Manuel Branco, Diretór Ezekutivu AHDMTL Gaspar Afonso, Konselleiru Embaixada Japaun iha Timor-Leste Kazumi Yamada, no reprezentante UNDP Muntuya Altangerel. Reprezentante UNDP Muntuya Altangerel iha nia diskursu hateten, projetu Core Timor-Leste ne'e liuhusi kolaborasaun ema ho defisiénsia matan Timor-Leste, ho susesu fó formasaun ba letra braille ba ema ho defisiénsia matan hamutuk 120 husi munisípiu Lautém, Aileu no Manufahi. Projetu Core Timor-Leste husi UNDP, liuhusi kolaborasaun ho Asosiasaun Ema ho Defisiénsia Matan Timor-Leste, ho susesu organiza formasaun letra braille ba ema ho defisiénsia matan 120, 120, iha rejiaun tolu hanesan Aileu, Lautém no Manufahi, ho partisipasaun feto hamutuk na'in 50, 50%. Konstituisaun Timor-Leste konsagra prinsípiu igualdade ho nune'e la husik hela ema ruma iha kotuk, hanesan prinsípiu universál ba Ajenda Dezenvolvimentu Sustentável tinan 2030, Agenda 2030. Entretantu, Diretór Ezekutivu AHDMTL, Gaspar Afonso, agradese ba UNDP tanba harii ona projetu ne'e hodi fó treinamentu ba defisiénsia matan sira. Tuir sensus 2015, defisiénsia matan iha Timor-Leste hamutuk 14.828, barak liu hela iha área rurál. Gaspar Afonso ladún satisfás tanba durante ne'e ema ho defisiénsia matan fó votus iha eleisaun, maibé ladún aseguradu tanba la iha asesibilidade. Atu dehan agradese ba UNDP bele kolabora ho ami husi irmaun Tito ho Sebastião, ekipa projetu ida-ne'e ba koordena ho ami atu fó treinamentu ba ema ho defisiénsia matan sira. Atu dehan sensus 2015, ema ho defisiénsia matan iha 14.828 iha Timor. I barak liu ne'e moris iha área rurál. Ha'u dehan ba sira-nia área, ema ho defisiénsia matan ne'e barak liu, kada tinan 5-5 sira-nia votus ne'e ladún aseguradu tanba la iha asesibilidade. Entaun, sira-nia no ami mai tanba hakarak servisu hamutuk fó treinamentu ba ema ho defisiénsia matan sira prepara ba eleisaun. Reportajen Antoninus Malai, Televizaun Timor Post. Defisiénsia.